laˇ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ kuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ kuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw teˇ htaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ na-e ve. Venˇbaˆ maˇ hpfuhˇ haw ve chaw hui laˇ loˬ. Venˇbaˆ maˇ hpfuhˇ haw ve chaw hui laˇ loˬ. Venˇbaˆ maˇ hpfuhˇ haw ve chaw hui laˇ loˬ. Yawˇ htaꞈ hpfuhˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ kuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ kuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw teˇ htaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ na-e ve. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ kuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ kuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw teˇ htaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ na-e ve. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ kuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ kuˬ Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw teˇ htaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ na-e ve. Lawˇ peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui online hk'aw lo kaꞈ teˇ geh bon g'a lehˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'awꞈ htaiˍ ve yehˬ lonˉ te k'ai chehˇ tuˬ awˬ pon, te k'ai chehˇ ve awˬ pon hpu tanˇ lawˬ ve hpyaˇ paiˇ ngaˬ hui geh lo shehˆ k'oˆ ve 30 maˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 25 maˬ hkawꞈ maˬ ceh tiˉ g'a g'awˆ taˉ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a tanˇ laˇ ve pa taw, tanˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ 1507,000 g'a feu k'ai piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hpu tanˇ hk'a peu-eˬ 1507,000 g'a feu k'ai piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ laˇ luˬ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ g'a tanˇ maˇ g'a luˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ dawˆ i laˇ sheˍ. A seˍ maˇ piˍ leh maˇ cawˬ leh maˇ laˬ ve maˇ heˆ-aw le. Nawˬ geh hk'awꞈ nawˉ ve laˬ tuˬ ve cawˬ a sheˍ ve pa taw, maˇ awˬ ve jaˇ-oˬ ve awˬ pon teh ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, maˇ g'a taˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Tanˇ laˇ luˬ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le, htaꞈ ma pa taw shinˉ nyi chi hk'e ve htaꞈ te le k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ naˆ yehˇ k'ai chehˇ ve, te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon hpu tanˇ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaˇ miˇ htaꞈ naˆ ve te k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ tiˉ k'o, a moˍ bon maˍ ve teˇ ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ ve mui hk'awˇ mui paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ kanˉ hto ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ha leh a k'a g'a ga taˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ceˇ caw committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ teˇ peˆ gaˬ la taˍ ve chi awˬ hk'aw leh, naꞈ awˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ k'awꞈ gu te g'a taˍ ve leh, hkanˇ maˇ saˍ chiˇ aꞈ kuiˬ lo laˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve ha pa 20 nyi, liꞈ shiˉ peuˬ 3 nyi, mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ tehꞈ 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ tiˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh committee teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tanˇ k'o, naˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ k'awꞈ gu g'a taˍ ve leh awˬ hk'aˇ maˇ awˬ suhˉ te g'a ve bon chiˇ mvuh kuiˬ lo teˇ g'aˇ le le k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ chaw maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaˍ naˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi hk'e te pehˍ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve hk'e le. Htaˍ naˆ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve htaˍ naˆ yawˇ hpu taˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui မြို့နယ် KLBA awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaˍ naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, yawˇ yaˇ beuˬ ngeuˍ shaw chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o aˉ suhˉ nyi teˇ pawˆ shaw leh keu piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ htaˍ naˆ ve maˇ g'a shaw sheˍ. Chi pa taw leh yaˇ nehˬ htaˍ naˆ chi awˬ hk'aw leh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve htaꞈ 5000 htehꞈ le, ma hpu 5000 caˆ le keu laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui caˉ daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ca g'aw la ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ca nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ htaˍ naˆ ve KLBA yaˇ nehˬ htaˍ naˆ ve yaˇ puˍ ngeuˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve 5000 ve puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ le coˇ caˇ ve hk'aw k'awꞈ keu piˇ a sheˍ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ hto ji laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ lawn teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pa pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve shehˆ shiˉ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le awˬ pa awˬ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui hteh du teˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ veuꞈ taˉ jaw ve awˬ hk'awꞈ yaˇ maw jaˇ-oˬ ve pa taw le, shu kaꞈ aˉ poꞈ teˇ g'uiˬ te veuꞈ mawꞈ ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ poꞈ te feuˉ piˇ tuˬ awˬ pon committee jehˬ daꞈ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ la chehˇ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ nyi htaˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te taˍ ve aˉ poꞈ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ kawehˇ pehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo committee teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui committee teˇ hpaˍ awˬ bon te leh aˉ poꞈ saiˆ hk'aˬ ma veuꞈ ve le le. Small veuꞈ ve laˇ, maˇ heˆ media ceh veuꞈ ve laˇ, laˇ sehˉ veuꞈ ve laˇ, 10 awˬ veuꞈ ve laˇ, 20 awˬ veuꞈ ve laˇ, chi hk'e ve aˉ poꞈ ve naˍ baꞈ teˇ hpaˍ a ciˉ ca g'awˇ laˇ sheˍ tehꞈ le, awˬ hpawˇ lawˇ hpfuhˍ a ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw suh chaw naˬ ve hpu taˇ g'awˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ca g'awˇ laˇ k'o kaꞈ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui June ha pa shehˆ shiˉ teˇ shiˉ awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Awˬ pa lonˉ 66 hk'oˆ ve awˬ pa lonˉ 44 g'aˇ cawˬ leh, awˬ pa yehˇ teˇ hpaˍ 155 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw aˬ laˬ hk'e 200 g'aˇ hk'e cawˬ ve, chi ve awˬ hk'oˆ le hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve yoˬ le. Chi awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve chi pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi htaˇ aˉ poꞈ te veuꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ teˇ hk'awꞈ le g'a jaw ve lehˬ, ponˬ maˍ g'a tuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve, ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hkui chaw hkehˉ chaw leh ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'oˆ bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ lehˬ, laꞈ k'awꞈ caˇ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Lehˬ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ taˍ ve awˬ ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ chi hk'awꞈ 10 g'aˇ biˇ peuˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu henˇ leh bon kanˉ htaꞈ te chehˇ ve 10 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh k'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu ca k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ Hkehˉ Riˍ hpaˇ leh Shaˍ ma Laˇ Yeˬ miˇ awˬ MD awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ henˇ aˉ taˉ leh, cuˇ yehˬ hpehˇ leh k'awꞈ la leh kanˉ k'awꞈ te leh, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hk'awꞈ nyi haꞈ gaˬ k'o teˇ pawˆ yawˇ hui Yangon lo k'awꞈ k'ai leh, liꞈ k'awꞈ henˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, chi teˇ shiˉ ceh tiˉ yawˇ hui htaꞈ g'a mawˬ aˉ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o yawˇ hui liꞈ henˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ tehꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto ji laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw moˍ bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh yuˬ k'ai veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ tuˬ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ shaˍ teˇ hkuˇ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ, yawˇ maˇ laˇ tuˬ, teˇ kaˬ le le hk'oˆ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, nyi ma dawˇ sha haꞈ leh tuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ hpehꞈ hpehꞈ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ le yawˇ htaꞈ loˍ jaˇ ve, yawˇ gaˬ la a shaꞈ laˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ htaꞈ na, yawˇ a loˍ cawˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ sheˍ. Ngaˬ ve tuꞈ caˇ pon Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, ceuˬ caˇ uiˍ la tuˬ, daꞈ la tuˬ pon, meuˇ hpeuꞈ lawˬ kiˇ yaˇ pon awˬ leuˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha bon awˬ meh cawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ. Nawˬ ve awˬ hpehꞈ hpehꞈ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ le yawˇ htaꞈ loˍ jaˇ ve, yawˇ gaˬ la a shaꞈ laˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ htaꞈ na, yawˇ a loˍ cawˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, mvuhˇ miˬ daꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ. Cawˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le, awˬ daꞈ cawˬ daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ hpehꞈ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ le yawˇ htaꞈ loˍ jaˇ ve, yawˇ gaˬ la a shaꞈ laˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ htaꞈ na, yawˇ a loˍ cawˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ sheˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baˬ 422, 422, awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˇ ve 12 ka neˉ 1 te leh 2. 9 te leh 17, 21 hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 422, awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-a shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ. Hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ-oꞈ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ taˍ ve ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ hk'awꞈ piˇ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 2 te leh 3, Maꞈhtehˍ liꞈ 6, ka naˉ ehˉ 2 te leh 3. Nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh ta piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh ta piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Ngaˬ hui hpu taˇ shaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca e yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te shawˍ taˍ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ, nyi hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve g'a kuiˬ yoˬ. Nyi hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a sho k'ai tuˬ, kanˉ te leh shawˍ taˍ bon lawˬ chehˇ loˬ. Kanˉ te loˬ, kanˉ te loˬ, chehˇ taˍ loˬ, shawˍ taˍ loˬ, bon lawˬ loˬ, bon lawˬ loˬ, awˬ chaw hui-oˬ, awˬ chaw-oˬ, chi beuꞈ awˬ yanˇ cawˬ, shawˍ taˍ ve hk'aw lo, kanˉ te shawˍ, shawˍ taˍ leh bon lawˬ loˬ, bon lawˬ loˬ. Awˬ yanˇ teˇ hpaˍ nyi hui htaꞈ maˇ lawˬ chehˇ, awˬ yanˇ biˇ tuˬ ve htaꞈ g'a hteˇ loˬ. Awˬ yanˇ nyi hui htaꞈ te hkuiˉ cehˬ kaꞈ maˇ lawˬ chehˇ, hk'e le maˇ g'a sho tuˬ g'a hteˇ loˬ. Kanˉ te loˬ, kanˉ te law lo, bon law lo, bon law lo, awˬ chaw hui-oˬ, awˬ chaw-oˬ, chi beuꞈ awˬ, awˬ yanˇ cawˬ, yanˇ cawˬ taˍ ve hk'aw lo, g'a te shawˍ, shawˍ taˍ leh, bon law lo, bon law lo. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ hk'aw la tuˬ awˬ yanˇ neˇ peuˬ, teˇ g'aˇ le aˬ miˍ hkeh htaˇ gu lo. Nyi hui hk'e le zuhꞈ meuˇ maˇ g'a k'aˍ chehˇ taˍ tuˬ, chi beuꞈ kaꞈ te shawˍ taˍ bon law lo. Kanˉ te lo, kanˉ te lo, shawˍ chehˇ taˍ lo, shawˍ taˍ lo, bon law lo, bon law lo, awˬ chaw hui-oˬ, awˬ chaw-oˬ, chi beuꞈ awˬ, awˬ yanˇ cawˬ, yanˇ cawˬ taˍ ve hk'aw lo, g'a te shawˍ, shawˍ taˍ leh, bon law lo, bon law lo. Taˇ tuˬ chiˇ aꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ naˍ baꞈ nyiˇ hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ leh k'a chi maˇ shaˍ. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ to kuiˬ yeˬ kuiˬ teˇ kaˬ le hk'oˆ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ la ve hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve k'aw jaw meuˇ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, a shu nyi ma hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh taˇ taˍ ve nyi ma liꞈ ve taˇ tuˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ, awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ daꞈ naꞈ la tuˬ awˬ pon leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh g'a ve chiˇ aꞈ chiˇ taˇ haˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ leh teˇ geh taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo bon la veuˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka nehˉ 14 leh 15 g'aw tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka nehˉ 14 leh 15. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hpa nyi naˆ meuˉ lehˍ ve htaꞈ hawˇ ve Saˍtiˍrehˇ venˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ hpaw piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve k'o, ngaˬ ve yehˬ lo ca chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ aˉ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a, laꞈ sheh te leh maˇ htawˇ g'a kaꞈ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Bon yehˬ lonˉ chi teˇ maw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh hpawnˬ laˬ jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh jiˇ laˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ taˍ ve, dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ bawˬ taˍ ve, nyi ma luˬ ve, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh, ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˍ paw kaˇ ve mehˆ shiˍ nyi leh haw ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a hpehꞈ tuˬ, gawˇ lehˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon tcuhˉ peuˬ lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ vawˇ pa awˬ hoˉ htaꞈ htaꞈ leh htaꞈ naˆ kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, caˇ daꞈ ve nehˬ suh g'uˇ hiˉ maˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ geh teˇ geh pawˇ leh kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaˇ miˇ htaꞈ naˆ awˬ vuiˬ awˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh che leh hpawnˬ taˇ taˍ ve taˇ doˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi shaw hpoˆ taˍ ve hpu taˇ maˇ k'oˆ, gu k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaˍ ve awˬ yanˇ te leh chi teˇ shiˉ kaˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve mvuhˇ g'oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh nehˆ ve leh haw jaˇ cheˆ jaˇ ve htaꞈ chi teˇ shiˉ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui naˬ leh gawˬ leh tu maˇ gaˬ k'ai maˇ gaˬ lawꞈ lawꞈ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ g'a loꞈ e kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ g'oˇ teˇ pawˆ te taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve hehˆ paˍ liꞈ kaˇ laˇ hpo liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve htaꞈ g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ. Teˇ mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ peuˬ k'ai leh, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ neˇ la paˇ neˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ awˬ g'euˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui geh lo maˇ luˬ ve sheˆ ve maˇ gaˬ la tuˬ leh, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo laˬ leh te luˬ te sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ la taˉ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ chi, ngaˬ hui ve chaw mawˇ, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi co-e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e co-e, ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve awˬ liˇ laiˉ ceuˬ peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, luˬ ve sheˆ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a, dawˇ sha maˇ g'a. Chi pa taw mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, gawˬ la tuˬ, coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, mvuhˇmiˬ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te chehˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, haiˬ ve awˬ ceuˬ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ leh awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai leh, daꞈ leh cawˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˇ leh cawˇ ve maˇ cawˇ ve daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˬ leh awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, cawˇ ve hpawˇ lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ k'o huˉ yeˬ ve, haiˬ ve hpawˇ lo chehˇ k'o hk'a dehꞈ haiˬ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve, g'a dawˇ haˍ ve, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma g'a luˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo peˇ saˍ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caꞈ vaꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ naˆ shiˍ leh naˬ, aˬ miˍ shiˍ leh naˬ, maˇ shiˍ g'a te heuˆ poˆ e ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ paˍ Daˍviˆ, yaˇ miˇ Eˇstaˆ naˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun g'a luˬ leh, shehˆ viˉ ve seˉ yoˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh naˬ gu chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi meuˇ caˇ caˇ hto daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, shehˆ viˉ ve chi ve lehˬ, mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hehˆ paˍ k'oˆ kaˆ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ce taˉ ve naˆ shiˍ teˇ hpaˍ, htaw taˉ ve aˬ miˍ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heh hk'aw k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ g'a kawˆ leh g'a luˬ g'a sheˆ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ taˉ peuˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caꞈ vaꞈ ve yehˬ hk'aw hk'aw lo hpehꞈ la ve chi ve awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ. Naˆ shiˍ heuˆ leh aˬ miˍ shiˍ poˆ leh g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ, yaˇ miˇ Eˇstaˆ hk'aˬ ma naˬ hk'aˇ chehˇ leh naˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve pa taw, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ htaˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ-o leh ca dawˇ maˇ pawˍ-o leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caꞈ vaꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve leh g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi suhˉ yoˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ g'a gu piˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ gu piˇ g'a tuˬ, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ pa taw kaꞈ hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ na-e la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ te g'a ve kehˉ G'uiˬsha te g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ maꞈ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui meuˇ ciˉ tuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maꞈ maˇ hpehꞈ kaꞈ, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haꞈ chaw meuˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hiˉ ve lu ve nyiˉ ve baˆ ve teˇ hpaˍ pa taw kaꞈ, yehˬ hk'aw chehˇ kaꞈ g'a kawˆ jehˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ kaꞈ g'a kawˆ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e le ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haˆ haˆ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ chehˇ puiˉ tuˬ, fanˬ puiˉ tuˬ awˬ pon leh, maˇ biˇ ve maˇ yeˬ ve luˬ k'ai puiˉ ve mehˆ teˇ meꞈ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma co ha teˇ maˬ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ hk'aw chehˇ ve, ma miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ leh caˉ daꞈ ve လူမျိုးစု ဒေသန္တရ awˬ hpawehˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ g'uˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇ miˬ nyi tawˇ hpawˇ lo cawˬ ve laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˇ maw maw ve laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o yawˇ hui kaꞈ hk'awꞈ zuh hk'awꞈ teˇ hk'oˆ hpehꞈ leh, mehˬ ha pa iˉ shiˍ kanˉ hpawnˬ kanˉ jehˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, teˇ mvuhˇ goˇ awˬ hk'aw te peuˬ taˉ ve hk'e, teˇ mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh gu k'ai te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawehˇ chaw maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ g'uˇ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ, yaˇ kawehˆ teˇ hpaˍ, oˇ suhˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shinˉ nyi gaˬ k'o, choˬ kaˬ lo cawˬ ve bon yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo hpawnˬ laˬ leh teˇ geh bon lawˬ ve htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ mui daꞈ leh g'a te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ leh nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a te laˬ taˉ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ pa taw leh kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ lo gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh maˇ k'oˆ, a shu yaˇ kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ te leh mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh, ngaˬ hui nawˇ paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh pawˇ naꞈ leh bon kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ taˉ peuˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Gaˬ la taˍ ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ kaˍ lo huˉ yeˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi laiˉ g'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw ceh chehˇ taˍ ve yoˬ. Online hk'aw lo ceh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ gaˬ leh bon lawˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. A puˍ a pi chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve, awˬ tcuhˉ awˬ g'aˇ awˬ mawˇ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ g'aˇ shawˉ cawˬ leh k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo, yehˬ k'a ma-oˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo tawˇ maˇ yaw daꞈ g'a ve, naꞈ uˉ maˇ te daꞈ g'a ve, maˇ na g'a haˉ daꞈ ve pa taw, haꞈ ve kaꞈ gawˬ k'ai leh, tawˇ yaw shaˉ yaw ve kaꞈ gawˬ k'ai leh, yawˇ hk'aw yawˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Gawˬ k'ai peuˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ lehˬ la leh, k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ leh, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la leh, a shu yawˇ miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ ve teˇ ceuˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ yeˬ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ yeˬ. Yehˬ k'a maˇ yeˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ hu leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ a suˉ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve chaw cawˬ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ te cuˇ leh hpu shi ca leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, a cuˉ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve cawˬ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ shiˍ taˍ ve hehˉ paˍ liꞈ kaˇ laˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve leh naˬ gu piˇ ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve yehˬ k'a laiˉ maˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htehꞈ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh G'uiˬsha awˬ bon awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo liꞈ henˇ k'ai ve kanˉ te k'ai taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to hu uiˍ g'a ve yoˬ. Maˍ piˇ sheˆ piˇ leh ga piˇ ve htaꞈ ceh te g'a ve yoˬ. Yawˇ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chi awˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e hkawˇ shaˍ shaˍ ma hkawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ uiˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ hpaˇ leh yawˇ hk'e behˇ nyiˇ g'aˇ k'o yehˬ taˍ k'a taˍ ve kaꞈ 21 hk'awꞈ biˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ kaꞈ hk'a leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'awꞈ caˉ leh 22 hk'awꞈ biˇ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu awˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ shawˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ leh G'uiˬsha loˍ cawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh k'awꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ awˬ pon bon g'a lawˬ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Caˬ hawˉ teꞈ teˇ g'aˇ 14 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to uiˍ la peuˬ, liꞈ taˇ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ yaˇ nehˬ ehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ meuˇ meuˇ gaˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ ve, shaˍ shaˍ ma hkawˇ na yuˬ puiˉ ve, shiˍ gaˇ puiˉ gaˇ ve, henˇ gaˇ jawˬ gaˇ shawˉ gaˇ puiˉ gaˇ ve, leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw haˉ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ pon mawˇ k'oˆ, 14 hk'awꞈ biˇ taˉ ve htaꞈ te leh 15 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ ca hawˉ teˇ geh teˇ geh teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ mawˬ teˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ ceˬ k'a ehˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi g'a hpeꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ cawˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ g'a gu tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh naˬ gu ve htaꞈ ceh tiˉ g'a te chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ leh gu na-e maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ te laˇ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ mawˬ teˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ yawˇ ve naˬ gu chehˇ ve chi ve a naˬ htaꞈ ca mawˬ tuˬ, a naˬ htaꞈ awˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ leh, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ g'a hpeꞈ g'a shawˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ehˉ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Chi ve awˬ pon awˬ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh awˬ vuiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ Jessica hpu teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw, Htaiˇ miˬ lo cawˬ ve Mae Fah lo University awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ baˬ kaˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon k'ai taˍ ve yoˬ. Kanˉ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Venˇ lonˉ hpehꞈ leh chaw maˇ jaˇ leh kanˉ te kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, kanˉ ca g'a tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ha k'aˉ leh G'uiˬsha ga laˇ leh G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yawˇ kanˉ yawˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve yawˇ te g'a ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ ca mawˬ leh ca g'a leh kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ-e leh kanˉ te jawˬ kanˉ te shawˉ leh hk'a dehꞈ puiˉ leh shiˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ Jessica hpu geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh, yawˇ kanˉ ca chehˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon gu law taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to g'aꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˬ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ cawˬ piˇ leh, dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ yaw tawˆ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ taˍ, nawˬ shiˍ taˍ, nawˬ kaˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ ha lehˬ, a k'a cawˬ kaˬ lo laˬ leh bon g'a lawˬ ve, bon hkawˇ g'a na ve leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te leh oˉ k'oˍ g'a pui ve awˬ yanˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e k'awꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le geh ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ ve hk'e le, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma leh haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ leh, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh lawˬ hkawˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ maˇ biˇ lawꞈ kaꞈ, G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 316 maˬ. Naˍ baꞈ 316 maˬ Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma naˬ shiˉ beuꞈ geh teˇ geh maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ lawn peuˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon awˬ moˍ tsuhꞈ piˇ laˇ ve geh teˇ geh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yehˬ k'a htaꞈ te laˇ ve, yehˬ k'a htaꞈ yeˬ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve law k'oˆ ve pa taw, awˬ lawn peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Piˇ chaw miˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo yaˇ miˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuˇ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaꞈ naˆ laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ naˆ kaꞈ, lehˬ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo lehˬ chiˇ aꞈ g'a tuˬ aˉ suhˉ nyi LBM hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ gu taˍ ve kanˉ hk'a geh teˇ geh budget teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ suh taˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi yawˇ yaˇ miˇ htaꞈ naˆ caˉ daꞈ leh awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui gu taˍ ve G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hto daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, gu taˍ ve kanˉ hk'a chi teˇ hpaˍ chaw hk'e ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui maˇ miˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo neˇ chi a teˇ choˆ leh teˇ caˉ te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ a pawehˇ choˆ teˇ caˉ te leh neˬ siˉ viˉ teˇ caˉ te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a hk'a gaˬ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ tehꞈ dawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ naˆ caˉ daꞈ leh, kanˉ awˬ lawn maˇ hto ce k'ai htaˇ, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve htaˇ nyiˇ maˬ hk'e yaˇ miˇ htaꞈ naˆ ve kanˉ g'a chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ ma yeˬ laˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ teˇ caˉ te leh yawˇ chi teˇ hkui kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ k'ai ve geh teˇ geh lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ ve bon cuˇ yiˍ k'awꞈ caˉ leh ca k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ tan awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ naˆ taˍ awˬ kaˍ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la taˍ ve lehˬ, g'aˇ awˬ ve maˇ shiˍ taˍ hehˉ awˬ le. Hk'e k'o, yawˇ ponˬ laˬ ve, yawˇ meuˇ shaˍ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ, aˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˬ k'a kaꞈ ca ve hk'e le. Teˇ hkui yawˇ awˬ to a pawehˇ choˆ lo oˇ kaˬ lo chehˇ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Lehˬ, hk'e k'o yawˇ awˬ hk'e aˉ suhˉ nyi BM hpawnˬ daꞈ htaˇ, saˍ laꞈ ma yeˬ laˇ hkeh gu taˉ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ suhˉ sehˉ pa vaiˉ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo M.Div teˇ htaiˍ henˇ awˬ ve pa taw leh, kanˉ hk'a hk'a dehꞈ tehꞈ maˇ na g'a sheˍ ve nyi kaꞈ htawˇ, lehˬ gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh yaꞈ nyi g'a te laˬ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ, nehˬ htaꞈ naˆ, nehˬ hiˉ nehˬ leh geh teˇ geh Yangon Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, taˍ oˍ hkanˍ awˬ suhˉ ve saˍ laꞈ ma ve awˬ meh awˬ hk'e saˍ laꞈ ma Nawˉ Leˍ Bon k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e saˍ laꞈ ma Nawˉ Leˍ Bon meh ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ chi teˇ hkui lehˬ, aˉ nyi aˉ ve yaˇ htaˇ Yangon lo k'ai leh teˇ naˆ taˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Htaꞈ naˆ taˍ paˍ pa tiˆ mvuhˇ hk'aw mui shehˍ ma ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ liꞈ bon lawˬ ve liꞈ yuˬ tawˆ ve a lawn caˉ daꞈ leh kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi maˇ nyi sheˍ kaꞈ, lehˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ ma ma awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ le. Saˍ laꞈ ma yeˬ laˇ hkeh yawˇ awˬ to bon hkawˇ gu taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ gu taˉ ve geh teˇ geh awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaw taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ yaˇ miˇ htaꞈ naˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nehˬ hiˉ nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ cawˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma g'a le tehꞈ k'oˆ k'o, 83,450 htehꞈ g'a ve law le. 83,450 htehꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ miˇ htaꞈ naˆ gu taˉ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e maˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2026 hk'awꞈ lehˬ Advanced Women Leadership Training k'oˆ ve yaˇ miˇ awˬ hoˉ teˇ naˇ cawˬ ve le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ k'o awˬ hk'e teˇ nehˬ ceh g'a te ve, Chi hk'awꞈ hpawˇ awˬ hk'e 26 hk'awꞈ hk'e ngaˬ hui meuˇ piˇ nehˬ, meuˇ hpehꞈ yaꞈ nehˬ cawˇ ve law le. Meuˇ hpehꞈ yaꞈ nehˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawˇ cawˇ hpawˇ lo nyi shehˇ htehꞈ g'a ga piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn k'oˍ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'o, a ma le, Effective Women Leadership Training k'oˆ ve, chi kaꞈ yaˇ miˇ awˬ hoˉ te daˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui nehˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ le, a hpawehˇ choˆ pawˇ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ shehˆ maˬ pawˇ daꞈ leh gu taˍ ve kanˉ hk'a awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ loꞈ e taˍ ve yoˬ. Aˬ hkaˍ Laˇ huˍ piˇ chaw a hpawehˇ choˆ shehˆ maˬ laˬ tuˬ ve yawˇ jehˬ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo k'o hk'e, maˇ chaꞈ ha pa te leh December awˬ kaˬ lo k'oˆ ve le, ngaˬ hui neˇ chehˇ teˇ chaw yaˇ miˇ ฐานะ တာဝန်ခံ shaˍ ma dawˬ ခင်မထွေး leh ฐานะ တာဝန်ခံ ဒေါက်တာ ခင်ဆွေဦး yawˇ nyiˇ g'aˇ cuˉ leh ngaˬ hui te naˇ chi teˇ maˬ te tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a hpawehˇ choˆ shehˆ maˬ pawˇ leh te tuˬ ve hpehꞈ pa taw, le te caꞈ te taw ve teˇ k'awꞈ hk'e ngaˬ hui aˬ hkaˍ a hpawehˇ choˆ yuˬ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Leh yawˇ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu a laˇ k'o, neˇ Laˇ huˍ yaˇ leh piˇ chaw chaw hk'e haˉ kuiˬ deh kuiˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ g'a piˇ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hpawˇ choˆ shehˆ maˬ pawˇ daꞈ leh g'a te tuˬ ve pa taw leh, hk'aˬ ma ga piˇ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ choˆ hpawˇ lo yaˇ miˇ ฐานะ te leh 15 shehˆ hk'e ga piˇ tuˬ cawˬ ve le. Leh chi awˬ hpawˇ choˆ pawˇ daꞈ leh te k'ai tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui MWC WD k'oˆ ve yaˇ miˇ ရန်ကုန် law leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve awˬ hk'aw lo haˉ kuiˬ deh kuiˬ awˬ pon, leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ jehˇ kuiˬ k'oꞈ e loˍ ve yoˬ. Ceh zuhꞈ kuiˬ haˉ g'aˇ jehˇ kuiˬ. Hk'e pa taw yawˇ a hpawehˇ choˆ chi ma ma cawˬ kaꞈ ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ kaꞈ teˇ maˬ lawˬ laˇ ve pa taw leh, yaˇ miˇ ฐานะ teˇ caˉ te leh vuiˬ tuˬ ve k'oꞈ e teˇ shiˍ awˬ pon 100000 htehꞈ g'a ga piˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn chi kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ naˇ, ngaˬ hui အာရှ neˇ chehˇ အမျိုးသမီးအသင်း k'oˆ ve le, Asia Baptist Women Union k'oˆ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ leh ga daꞈ ve hpu tanˇ cawˬ ve le. Chaw hk'aˬ ma hk'e ceh cawˇ yawˇ awˬ dawˬ laˬ shawˍ laˇ k'o hk'e, teˇ g'aˇ ve ma hpu k'awꞈ tawˆ e nyi k'o, 4000 htehꞈ hk'e ceh cawˇ ve law. Chi kaꞈ ngaˬ hui shaw leh awˬ hk'e g'a feu piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a shiˍ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ hk'aw hk'e nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ ga piˇ tuˬ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Leh ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ awˬ hoˉ geh teˇ geh kanˉ te chehˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ 75 hk'awꞈ le leh laˇ, 80 laˇ, 85 hk'awꞈ laˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh teˇ naˇ te piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve, ga piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ hk'e le ngaˬ hui meuˇ piˇ nehˬ cawˇ ve law le, meuˇ piˇ nehˬ Laˇ huˍ a hpawehˇ choˆ hpawˇ lo hk'e yaˇ miˇ ฐานะ teˇ caˉ te leh nyi shehˇ htehꞈ hk'e g'a ga piˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawehˇ choˆ น้องมี အစီအစဉ် te leh awˬ hk'e nehˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ teˇ naˇ te tuˬ ve k'oˆ ve kanˉ chi teˇ maˬ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o น้องมี အစီအစဉ် k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui a shaꞈ 60 maˇ heˆ k'o 65 awˬ hk'oˆ ve te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ น้องมี အစီအစဉ် k'oˆ ve, oˇ hk'e ve te a laˇ k'o hk'e ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ yaˇ miˇ ฐานะ teˇ caˉ te leh, nehˬ teˇ caˉ te leh 1000 htehꞈ ga piˇ ve yoˬ le. Teˇ naˇ teˇ maˬ te a k'oˆ k'o, 1000 ga piˇ ve awˬ lawn k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu g'aw leh na nyi yaw hk'awꞈ ve, eˍ daꞈ ve chi kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te jaw aˉ taˍ-oˬ le. Chi hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ฐานะ yaˇ miˇ ฐานะ တာဝန်ခံ yawˇ hk'aˬ hk'e te gu a na maˇ shiˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ 26 hk'awꞈ hk'e aˬ htoꞈ ma Liꞈ hpu g'a g'aw tuˬ le k'o, Yawˇshuˆ liꞈ g'a g'aw tuˬ ve ceˇ. Leh Yawˇshuˆ liꞈ aꞈ na nyi yaw hk'awꞈ ve, eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ le k'o hk'e ma le, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, venˇ hk'aw lo mehˆ shiˍ hpaw la-oˬ ve hk'e le, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ la chehˇ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ tu la kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo nehˬ siˉ ve teˇ caˉ te leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon maˇ lawˬ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law le. Leh awˬ lawn laiˉ law cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ i ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ bon k'awꞈ caˉ leh lawˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai tuˬ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ leh aˬ ma le k'o k'o, lehˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ naˇ te piˇ tuˬ ceh le. Lehˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, lehˬ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ awˬ pon teˇ teˇ naˇ te piˇ meh, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ naˇ henˇ cawˇ k'oˆ ve pa taw leh, chi neˇ chehˇ teˇ chaw yaˇ miˇ htaꞈ naˇ te leh ngaˬ hui aꞈ Ngaˬ hui ပြည်ထောင်စု miˬ tawˇ hpawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e le teˇ hk'awꞈ k'o nyiˇ nehˬ ngaˬ hui chi ve kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ hk'e ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ nehˬ leh meuˇ piˇ nehˬ ca cawˇ ve law le. Teˇ nehˬ ve aꞈ ngaˬ hui awˇ shehˇ htehꞈ ga piˇ ve yoˬ. Nyiˇ nehˬ k'o hk'e hiˉ shehˇ k'oˆ leh ngaˬ hui budget awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e keu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ naˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ nehˬ cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ nehˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ha pa chi teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ miˬ shiˍ peuˬ htaˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chaw k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ naˆ caˉ daꞈ leh le, yehˬ gu taˍ ve budget chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh, ga laˇ ve hk'e le, tanˇ laˇ ve hk'e le, g'a yehˇ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. A sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, nawˇ miˇ teˇ naˇ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ naˇ maˇ k'oˆ, le, g'a te k'ai tuˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kaꞈ lawˬ daꞈ laˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te la nawˇ la ve hehnˇ jaˇ ve hk'e le, biˬ tuˬ lawˇ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ law. Hpu taˇ taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ a. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh nehˬ hiˉ nehˬ leh Yangon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ piˇ sheˍ. Gu taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, yaˇ miˇ htaꞈ naˆ ve gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ g'a maˇ g'a i k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ ve bon laˬ daꞈ aꞈ kehˉ laˇ leh yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawn te leh bon lawˬ tcuh gaˇ le k'o k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ aꞈ caˉ leh awˬ hk'e nyi ma g'a luˬ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ law. Lehˬ caˇ pa taw leh mvuhˇ yeˇ seˇ g'aˇ awˬ lawn te leh yehˬ k'a htwehˆ paˆ ca leh awˬ hk'e yehˬ k'a baˬ ve a shu yawˇ nyi ma ha lehˬ tuˬ te k'ai ve yaˇ miˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Caˇ pa taw leh oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ bon lawˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ chi hk'e lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui neˇ chiˇ aꞈ teˇ chaw Laˇ huˍ aꞈ hpawehˇ chaw te leh nehˬ siˉ weˇ te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Aˉ nyi teˇ hk'awꞈ g'a tanˇ laˇ ve hiˉ chi shehˆ shehˆ hpaˆ g'a ve hk'e le, chi hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ a sheh htaˇ tanˇ laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui nehˬ hiˉ nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ yuˬ tuˬ a k'o, nehˉ hk'awꞈ hpawˇ hk'aˬ ma k'awꞈ tanˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te la nawˇ la chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ k'awꞈ peuˬ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yaˇ miˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ leh yaˇ miˇ kanˉ awˬ lawn a ciˉ hto laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'e ngaˬ hui htaꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o k'o hk'e g'aw k'ai taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi aꞈ maˇ hk'a heˍ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawn lonˉ tehꞈ gaˇ le. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ aꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ aw. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ aw vaˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ aw k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawn te g'a nyi leh awˬ hk'e awˬ lawn chi ve hpehꞈ la le k'o k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ te hpanˍ ve k'oˆ ve, te hpanˍ ve hk'a shuˍ nawˬ hk'e chi hk'e lo nawˬ hk'e le oˇ hk'e lo k'oˆ leh, lehˬ G'uiˬsha chi chaw yaˇ aꞈ lo awˬ hpfuhˇ shawˍ cheˆ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ chi awˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a shuˍ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma nyi le k'o k'o, nyi ma shiˍ nyi ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ le shaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ fuiˍ pehˍ ve le, paw sha ve haꞈ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve pfuhˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi bon yiˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ve raˍsaˍvaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ aw law chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawn laiˉ law Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ k'ai htaˇ, ngaˬ hui g'aw taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi leuˉ leh G'uiˬsha kanˉ te awˬ lawn k'oˆ ma. Lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ shawˍ baˬ ve teˇ k'o maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o yehˬ k'a chi G'uiˬsha te ve, yehˬ k'a G'uiˬsha te ve, yehˬ k'a chi ve aꞈ paˆ gaˇ k'o paˆ e tuˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ aꞈ maˇ ca ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ maˇ te ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve chi g'aˇ hteꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve awˬ kaˬ lo, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ ve nyi ma shiˍ, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve yehˬ k'a hk'e te yuˬ te ve ceˇ le. Chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, raˍsaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nightingale tehꞈ k'oˆ ve, shiˉ uiˍ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a henˇ chehˇ ve g'a g'aw chehˇ ve Florence Nightingale k'oˆ ve, yaˇ nyi ma chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e yawˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pa awˬ e chi hpu shi peh jaˇ, yawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ peh jaˇ. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ hkuiˉ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve hk'e le, chaw shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve kaꞈ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ awˬ pa awˬ e hpu peh ve aꞈ yawˇ nyi ma maˇ uiˍ. Yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi aˬ htoꞈ ma te gaˇ le k'oˆ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ ve nyi ma shiˍ yawˇ ve laꞈ sheh te leh ga piˇ gaˇ ve ceˇ. Nightingale k'oˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ. Hk'e pa taw teˇ nyi hk'e gaˬ leh 154 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, Crimea k'oˆ ve maꞈ lonˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve, oˇ ve hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve Sydney Harbour cawˬ dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ suh jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˉ chi 40 g'aˇ suh, 40 g'aˇ cawˬ k'o 40 g'aˇ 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 ve chi suh jaˇ-oˬ. Ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw leh, chaw suh jaˇ ve chi ve aꞈ tawˆ kaꞈ g'a tuˬ a shu teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ le k'oˆ leh, leuˆ piˇ ve k'o yawˇ ve awˬ lawn ngeh chaw g'aw teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Nightingale k'oˆ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'e, yawˇ geh lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ve ca meh k'o, oˇ shu maˇ te ve chaw naˬ haꞈ shaˉ ve, shu chiˇ baˬ ve shu maˇ htawˇ gaˇ ve awˬ cehˬ yawˇ te gaˇ jaˇ ve pa taw leh, le ဝန်ကြီးချုပ် aꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ te-a le chaw naˬ haꞈ shaˉ ve, yaꞈ nyi chaw suh jaˇ ve chi ve aꞈ, yawˇ laꞈ sheh te leh tawˆ kaꞈ piˇ-a ga piˇ-a k'oˆ piˇ ve pa taw leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh 40 g'aˇ cawˬ law k'o nyiˇ g'aˇ hk'e te tiˉ suh ve k'oˆ ve maꞈ hpehꞈ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a shu aꞈ pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi Nightingale k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, chaw suh kuiˬ suh cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a suh leh k'awꞈ htanˬ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve awˬ lawn a nyi k'o hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le. စေတနာစိတ်နှင့် ပေးလှူသော မင်းအိမ်ရှင် tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Liꞈ k'oˆ faiˉ teˇ maˬ tuˉ a k'o chaw naˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chaw naˬ cawˬ le k'oˆ ve, yawˇ g'a chiˇ aꞈ htaˇ leh nyi hk'aˇ suh ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ a shu le k'o, Thomas Alva Edison. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve ngaˬ hui tuˉ a ve aˬ miˍ chi ve htaꞈ te tawˆ ve Edison. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ lawn aꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi neˇ htaˇ k'o yawˇ cuˇ yiˍ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ ve, nawˬ cuˇ yiˍ henˇ g'a lawˬ lawꞈ ve a siˉ miˬ ve awˬ htaiˍ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi shu hk'e le henˇ maˇ g'a. Yawˇ aꞈ liꞈ teˇ k'oˆ bvuhꞈ leh awˬ e geh k'oꞈ e ve, liꞈ oˇ ve aꞈ g'aw nyi ve awˬ e chi aˬ ma k'awꞈ k'oˆ le, oˇ ngaˬ yaˇ paˍ nawˬ cheuˬ jaˇ ve law. Cheuˬ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shu hk'e le cuˇ yiˍ lo nawˬ maˇ henˇ, yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ e maˍ laˇ, neˇ e maˍ laˇ k'oˆ leh, awˬ e hpehꞈ ve Thomas awˬ e chi aˉ hk'aw lo yawˇ aꞈ yuˬ tiꞈ a leh teˇ nyi teˇ nyi maˍ piˇ ve, teˇ nyi awˬ e suh hk'awꞈ nawˉ chi taˇ k'oˍ teˇ maˬ g'a mawˬ ve k'oˆ ve ngeh chaweh ve k'oˆ k'o, taˇ k'oˍ oˇ ve peuˬ a nyi leh yawˇ awˬ e chi yawˇ ve chi neˇ htaˇ cuˇ yiˍ lo yuˬ tawˆ piˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ siˉ engineer hpehꞈ la ve hk'a gaˬ chi bvuhꞈ a law chi k'oˆ ve, hpu htoˇ ve ngaˬ e mehˍ. Htawˇ te leh ngaˬ chi hk'e te heˍ laˇ ve lehˬ, heˍ laˇ ve tehꞈ kaꞈ chi hk'e te kaꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e lehˬ oˇ teˇ keu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ maˇ k'a yuˬ a hk'e k'o, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ k'ai geh le Thomas chi. Yawˇ nyi ma maˇ luˬ leh awˬ e maˍ laˇ ve daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'oˆ lo pfuhˍ la ve pa taw, maˍ piˇ ve pa taw, Thomas Alva Edison k'oˆ ve, yaꞈ nyi lehˬ siˉ aꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve, a shu aꞈ pa taw le k'oˆ k'o, awˬ e aꞈ pa taw hpehꞈ ve law. Yaˇ miˇ ma aꞈ pa taw hpehꞈ ve law. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ Lincoln le. Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ Lincoln ve awˬ lawn aꞈ ngaˬ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'oˆ ve, yawˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw leh nyi ma maˇ luˬ. A shu nyi ma maˇ luˬ le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ e hpehꞈ ve Nancy Hanks Lincoln chi nyi ma maˇ luˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ chi haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh a shaꞈ g'a teꞈ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ chi teˇ nyi k'o, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve awˬ meh teˇ meh cawˬ tuˬ k'oˆ ve chi, awˬ e hpehꞈ ve Nancy chi teˇ g'aˇ cawˬ ma te leh k'o, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve ce. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh yawˇ geh lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve cuˇ yiˍ awˬ shinˉ teˇ maˬ piˇ ve ce. Oˇ ve chi ma le k'o, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ, a shaꞈ nehˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ teˇ nyi k'o, chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ shinˉ cawˬ, yawˇ awˬ yanˇ puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve mehˍ k'oˆ ve ce. Hk'e pa taw leh, သမ္မတ lonˉ Lincoln chi awˬ e ve awˬ lawn yawˇ htaꞈ hk'e te tawˆ kaˍ laˇ ve, yawˇ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh g'a kaˍ yuˬ la ve te leh, Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ, yawˆ yan ve nyi ma chi oˇ ve hk'a gaˬ, piˇ htawˇ oˇ ve hk'a gaˬ chi yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ ca k'awꞈ nyi a nyi k'o, yawˇ tiˉ maˇ heˆ law. Yawˇ ve awˬ e hpehꞈ ve Nancy Hanks Lincoln aꞈ pa taw law, G'uiˬsha kanˉ te piˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu le, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve Augustine. Augustine k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui hteˇ caꞈ raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o hk'e, yawˇ htaꞈ caˍ bvuhˇ lonˉ teˇ k'oˆ ve le, Saint Augustine k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ lawn nyi k'o hk'e yawˇ chi awˬ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o haiˬ jaˇ, အကျင့်ပျက်ခြစား ve luˬ ngehˬ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ ve chi k'o, chaw hkawˇ maˇ na peuˬ chaw chi teˇ g'aˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ e Monica chi a ma te le, teˇ nyi le le awˬ caˇ maˇ cheˆ, 10 hk'awꞈ hpaˆ k'a gaˬ yawˇ yaˇ paˍ Augustine ve awˬ meh hteꞈ leh G'uiˬsha lawˬ ve ceˇ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ awˬ liˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chi ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ laˇ leh, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ teˇ nyi k'o, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, awˬ e Monica chi 10 hk'awꞈ hpaˆ k'a gaˬ bon lawˬ ve. Yawˇ bon lawˬ ve hk'e le teˇ nyi gaˬ leh, ဩဇာရှိသော နာမည်ကျော်သော ဓမ္မပညာရှင် Augustine k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ la ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, yawˇ ve awˬ lawn aꞈ ca k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, awˬ e yaˇ miˇ ma pa taw lawˬ. Awˬ e cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ laˇ k'o maˇ heˆ. Leh 10 hk'awꞈ hpaˆ k'a gaˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha bon lawˬ ve ceˇ. Yaˇ paˍ Augustine awˬ pon, haiˬ jaˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ piˇ pa taw, yaˇ paˍ G'uiˬsha k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa piˇ leh awˬ meh bvuhˬ la ve ceˇ. Awˬ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu le, haˍ g'awˇ g'awˇ te leh, a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a oˇ ve chi hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a miˬ liꞈ k'a chehˇ ve le, ကျွန်မတေးသီချင်းပေါင်းများစွာ bvuhꞈ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi a shu le k'o John Wesley leh Charles Wesley k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi chi nyiˇ g'aˇ chi a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ k'o haˍ g'awˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve awˬ e hpehꞈ ve Susanna Wesley chi awˬ nyi ma maˇ luˬ chi k'oˆ ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ 10 g'aˇ hpaˆ hk'e yawˇ paw ve, paw ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le maˇ suh leh a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ g'aˇ le le chi hk'e, teˇ nyi k'o yawˇ hui ve co ha chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw te leh G'uiˬsha yehˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, awˬ e hpehꞈ ve Susanna chi bon lawˬ ve chi k'o, bon lawˬ piˇ pa taw yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha kaˇ ve teˇ suhˍ awˇ chi nyi hk'aw htaˇ, awˬ e ve bon lawˬ hkawˇ, Susanna Wesley ve bon lawˬ hkawˇ pa taw, yaˇ paˍ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ Charles Wesley leh yaˇ paˍ John Wesley nyiˇ g'aˇ chi yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ tcuhˉ chi teˇ jaw awˬ hk'aw lo leh teˇ g'aˇ le le Facebook nyi k'o shiˍ tuˬ, leh ဝိသမား hpehꞈ ve Joshua Van leh chi paˍ kuˬ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi a nyi, awˬ e kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ yawˇ ve ပြိုင်ပွဲ awˬ hk'aw lo ca nyi la chehˇ law le. Yawˇ a htoꞈ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ le. Yawˇ awˬ e k'oˆ ve yawˇ leh ဝိထု ve teˇ pawehˇ le le nyi ve maˇ heˆ ceˇ. Chi teˇ pawehˇ gaˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le, yawˇ ve hk'a paˆ lonˉ ve a paˆ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw, ပရိသတ် chi ma ma cawˬ ve yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yawˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi mawˬ ve chi oˇ awˬ suhˍ awˬ hawˉ lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ e chi k'oˆ ve, hk'e pa taw yawˇ awˬ e aꞈ interview k'awꞈ te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ ve Van chi teˇ g'aˇ chi chi teˇ pawˆ Japan chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve chi, yawˇ bon lawˬ ve chi k'oˆ ma le. Yawˇ bon lawˬ ve pa taw yawˇ ve yaˇ paˍ Joshua Van chi Japan chaw ceuˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve yawˇ kaꞈ anˇ jaˇ k'oˆ ve yawˇ ve interview awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ yaˇ miˇ aꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve law le. Awˬ caˉ leh nyi sheˍ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ bon maˍ ve awˬ lawn te leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham. Saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham chi awˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ, yawˇ uˉ peˬ hk'aw lo yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo hu a htaˇ, yawˇ ve awˬ e chi yawˇ ve g'oˇ peˬ aꞈ htawˇ leh teˇ nyi teˇ nyi G'uiˬsha chi aꞈ piˇ chi k'o, teˇ nyi k'o paw la k'o yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo co ha laiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ la tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ngaˬ ve yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve uˉ peˬ awˬ hk'aw lo dawˇ a ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh, liꞈ maˇ paw la sheˍ kaꞈ yawˇ chi bon lawˬ ve chi k'o, hk'e pa taw lo yawˇ aꞈ paw tawˆ la ve te leh hk'e yawˇ cuˇ yiˍ ca leh awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ aꞈ yehˇ piˇ ve, chi ma ma ve miˬguiˬ ma awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ lawꞈ lawꞈ ve bon maˍ ve ceuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi, a shu aꞈ pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ e hpehꞈ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ve chiˇ aꞈ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve pa taw, chi hk'e le ve uiˍ la mvuh la ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ yaˇ paˍ saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham leh chi hk'e le ve bon maˍ ceuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve, a htoꞈ ma te le chi awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Yaˇ miˇ ma law le. Yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le chi awˬ shiˍ leh awˬ g'aˇ nu puiˉ ve, lehˬ nyi ma haˍ g'awˇ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh yonˍ ve nyi ma chi a ciˉ kaꞈ a ca ce law. Naˍ naˆ ca tsuhꞈ nyi k'o, hk'a leh yaˇ miˇ yaˇ nyi a ca tsuhꞈ nyi k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn tiˉ law k'o lehˬ, ceˬ k'ai ve naˉ, yawˇ g'a i puiˉ jaˇ ve law le. Nyi ma, nyi ma i puiˉ jaˇ ve, chi te k'o mehˆ g'uiˬ tawˆ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve chi, yaˇ miˇ ma maˇ g'a chi k'o e. Chi pa taw shehˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve, raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ, maˇ daꞈ ve aꞈ, g'aˇ nuˇ ve aꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ hpfuhˆ piˇ ve chi, a shu aꞈ pa taw le k'o, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw hpehꞈ ve le. Yaˇ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ aꞈ cuˇ leh uiˍ la mvuh la tcuh ve le. Yaˇ miˇ aꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tcuh ve k'oˆ ve, hk'e k'o yaꞈ nyi yaˇ miˇ k'oˆ leh k'o, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ hawehˍ ma cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˇ ma cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ pi lonˉ htaꞈ te leh ngaˬ hui ve a shu ma hk'a gaˬ, yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le ve chi awˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi a shu aꞈ tiˉ le k'o k'o, G'uiˬsha tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve yawˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ca g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shu chehˇ kuiˬ chi ve kaꞈ naˆ kaꞈ naˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma kanˉ hk'a peu-eˬ aꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law mehˍ le. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ceh nyi, yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh teˇ ceuˬ k'o yuˬ tiꞈ-a ve, yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh k'o yaˇ miˇ ma te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh yuˬ tiꞈ-a ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma ca shawˍ tehˆ-a nyi k'o, G'uiˬsha chi yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ hk'a peu-eˬ aꞈ maˇ te tcuh kaꞈ hk'a peu-eˬ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma tiˉ awˬ g'aˇ piˇ ve, yaˇ miˇ ma tiˉ chi uiˍ chi mvuh piˇ ve k'o, a nyi teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui heˆ k'ai mehˍ laˇ. A htoꞈ ma pa taw le G'uiˬsha aꞈ kawˆ ve a pa taw leh yoˬ le. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ e awˬ nyi htaˇ leh, teˇ hk'awꞈ uˉ ma htaˇ leh teˇ nyi ceh, awˬ e aꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, awˬ e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve, awˬ e ve awˬ ha te leh awˬ laiˉ hk'aw lo yuˬ taˆ leh hk'e, awˬ e aꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve, gawˬ hpawnˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi, maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o kaꞈ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ aꞈ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ ti nyiˇ ti cawˬ ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw nyi ma shiˍ ceˇ. နှလုံးလှသော အမျိုးသမီး k'o, နှလုံးသားလှသော အမျိုးသမီး, nyi ma shiˍ aꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve ceˇ. Le nyi ma teˇ k'o hk'a leh ca shawˍ a nyi k'o, shehˍ htaˇ k'oˆ ve hk'e le nyi ma i puiˉ jaˇ, dawˇ haˍ puiˉ jaˇ, le naˬ ve gawˬ ve k'o a naˍ laiˉ ceuˬ pfuhˇ ve kaꞈ yaˇ miˇ ma yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ naˍ laˇ k'o k'awꞈ hkehˇ la ve kaꞈ yaˇ miˇ ma yoˬ. Le, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o kaꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ nyi a nyi, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Susanna Wesley hk'a shuˍ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ a shu ve yehˬ k'a htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tiꞈ-a ve kaꞈ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Le yehˬ k'a k'awꞈ ca laˇ k'o ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ i la naˍ, le awˬ pa caˇ te leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a kaꞈ caˇ leh naˍ, hk'a caˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yaˇ miˇ ma. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma ve nyi ma shiˍ htaꞈ cuˉ daꞈ leh, hk'a caˇ kaꞈ teꞈ la nawˇ la chehˇ ve chi awˬ hk'e a ma le, bawˬ ve maˇ cawˬ. Le nyi ma shiˍ chi maˇ bawˬ. Le bawˬ ve yaˇ miˇ ma k'oˆ lehˬ yehˇ caˇ maˇ g'a ve yoˬ ve lehˬ. Hk'e k'o bawˬ ve nyi ma maˇ cawˬ, hk'a caˇ kaꞈ kanˉ te gaˇ ve ceˇ, active hpehꞈ chehˇ ve naˉ, teꞈ chehˇ ve, nawˇ chehˇ ve, laˇ saˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma leuˉ leh awˬ hk'aw lo nyi ma teꞈ chehˇ leh k'o G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ceˇ. Le, nyi a nyi k'o hk'e yawˇ a nyi k'o teˇ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ laˍ taˍ piˇ-a ve awˬ g'aˇ chi cawˬ-a law k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te puiˉ-a leh k'o naˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ hk'aˇ gu piˇ-a nyi tawˆ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve, nyi ma ha lehˬ puiˉ ve, nyi hk'aˇ suh puiˉ leh nyi ma shiˍ chi hk'a htaˇ kaꞈ daꞈ ve pa taw leh, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Hk'a hk'a lo g'a mawˬ le, Tawˇ naˉ ve liꞈ 31 awˬ hk'aw lo ceh nyi le, awˬ taw 21 leh 31 awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pon kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kaꞈ, oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon kaꞈ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma chi ma ma cawˬ ve laiˉ g'aˇ cawˬ ve daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ ve k'oˆ ve, cheuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ leh vuiˬ cheˆ leh maˇ g'a ve chaw, yaˇ miˇ ma ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve. Htaꞈ la lo อุโมงค์ดาดู, yawˇ อัจฉริยะ ပူဇော်ပွဲ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve kaꞈ chi teˇ hk'aˇ loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ baˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ca tehˆ nyi k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi a suˉ yaꞈ kanˉ te aꞈ te, awˬ kaˍ awˬ nu ve aˬ htoꞈ ma kanˉ te aꞈ te ceh, เป็นสินค้า htaˇ hk'a gaˬ nyi ma ka tiꞈ yeˬ ve chaw yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law ceh. Yawˇ อัจฉริยะ ပူဇော်ပွဲ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma laˬ le k'oˆ k'o, အမျိုးသမီးများ၏ နှလုံးသားလှသော အမူအရာ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo laˬ ve k'oˆ ve yawˇ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ G'uiˬsha awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw chehˇ-aw mehˍ le. Nyi ma hpaw chehˇ ve, g'aw k'ai taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi a nyi, a shu awˬ moˍ lo g'a mawˬ le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ chaw, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ a law. Roˉmaꞈ chaw jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve pa taw leh, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu ve, yawˇ uˉ peunˍ ve, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a cuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi oˇ ve aꞈ maˇ cuˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le aꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ lawn g'aw nyi k'o g'a shiˍ hpehꞈ-aw. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ ve yaˇ miˇ teˇ moˍ chi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hui shinˉ nyi gaˬ leh bon hk'aˬ g'a ca lawˬ tuˬ leh le, awˬ lawn k'o Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw leh venˇ awˬ baˬ lo cawˬ ve lawˬ k'aˉ awˬ jaˇ paˇ lo awˬ ti te leh, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, G'uiˬsha lehˬ Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yaˇ miˇ chi maˇ maˇ ca henˇ la ve awˬ hk'aw lo, hpa nyi naˉ meuˉ lehꞈ ve hawˇ ve veuꞈ taˍ ve paw sha ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ Luˇdiˇ ca laˬ ve ca henˇ la ve ceˇ. G'uiˬsha chi awˬ chi ma ma ve yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo Luˇdiˇ ve nyi ma htaꞈ hpaw piˇ ve ceˇ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ leh bon nyi ma htaꞈ gu piˇ ve, nyi ma shaˍ hpaw piˇ ve, nyi ma shaˍ hpaw piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve Luˇdiˇ aꞈ te leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve geh teˇ geh, yawˇ ve yawˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon lawˬ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, shiˍ tehꞈ nawˬ shiˍ law k'o, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ leh ca chehˇ laˇ ne. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chehˇ kuiˬ piˇ ve, k'awꞈ la ve le, nyi ma shiˍ laˬ ve k'oˆ ve. Teˇ yanˇ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ tcuhˇ tcuhꞈ bon yehˬ maˇ taˆ gaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˇ lo nyi a nyi, yaˇ miˇ paˇ biˇ leh chaw paˇ hk'a gaˬ. Hawˉ hk'aˆ paˇ lo g'aw nyi k'o hk'e, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ, hk'awꞈ nawˉ teˇ a paˍ hawˉ hk'aˆ awˬ pa awˬ nyi teˇ k'o g'a shiˍ hpehꞈ ve, g'aw g'a ve, bon maˇ lawˬ gaˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha ngaˬ hui G'uiˬsha geh shiˍ laˬ piˇ g'a tuˬ peuˬ k'o, G'uiˬsha chi a shu aꞈ tcuh leh k'o yaˇ miˇ aꞈ, yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ tcuh ve ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ hk'e yaꞈ nyi bon yehˬ taˇ k'ai loˬ, aˉ hk'aw ceh shaw aˬ mvuhˇ chaw hk'awˇ teˇ g'uiˬ shehˍ kehˬ yuˬ k'ai la k'oˆ ve, chi hk'e ceh bvuhꞈ piˇ ve yaˇ miˇ ma k'o lehˬ chaw bawˬ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh caˇ leh, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh teˇ oˉ k'oˍ peu ve k'o Yawˇshuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ kaꞈ laˬ, ngaˬ kaꞈ laˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laˬ, nawˬ kaꞈ chaw paˉ meuˇ, ngaˬ kaꞈ chaw paˉ meuˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ k'o paˇ lo bon lawˬ kuiˬ, yaˇ ehˉ bon lawˬ kuiˬ lo k'ai piˇ. G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ, lehˬ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma tu ve nyi ma pfuhˇ ve k'oˆ ve chi, a ciˉ kaꞈ maˇ ca yawˇ k'ai lawˬ. Awˬ baˬ g'aˇ chehˇ leh nyi ma uiˍ leh chi hk'e k'oˆ ve mehˆ, bvuhꞈ laˬ ve a pa awˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ htawnˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca maˍ ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi ma ma awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ hkawˇ tiˉ yaw ve lehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma meuꞈ shiˉ jaˇ leh k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw lo meuꞈ shiˉ jaˇ ve g'a mawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ hkawˇ yehˬ k'a gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve lehˬ, awˬ baˬ chehˇ htaˇ k'a naˍ maˇ k'a naˍ teˇ maˇ shiˍ shaˍ laꞈ ma hkawˇ yehˬ k'a gaˇ jaˇ. Hk'e laˬ lonˉ caˬ heh co ve hkawˇ yehˬ a ciˉ feu a laˇ k'oˆ ma htawnˍ awˬ hk'aw lo k'o, hkawˇ yehˬ k'oˆ a ciˉ yuˬ peuˬ a laˇ ceˇ ngaˬ oˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ chi hkawˇ yehˬ k'a gaˇ jaˇ. Chi pa taw k'a mvuh naˍ baꞈ awˇ ha chi ve aꞈ lehˬ, ngaˬ nyi ma oˇ G'uiˬsha htaˇ chi mvuh chi ve aꞈ tiˉ g'a k'a chehˇ ve ceˇ hkawˇ yehˬ a cawˬ lehˬ. Chi pa taw hkawˇ yehˬ k'oˆ a ciˉ ca laˇ k'oˆ ve pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaw daꞈ jehˬ daꞈ laˇ k'o hk'e awˬ hk'aˇ gu leh, lehˬ htawnˍ maˍ htawnˍ mvuh teˇ caˉ te leh hkawˇ yehˬ k'oˆ chi ve htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ leh, lehˬ ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve nyi ma ha lehˬ ve teꞈ la dawˇ la ve nyi hk'aˇ suh ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, htawnˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le htawnˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve, oˇ nawˬ cawˬ chehˇ a taˍ law le. Yoˬ, nyiˇ shehˆ k'awꞈ gaˬ awˬ shaˍ laꞈ ma teˇ chi hk'awꞈ hk'e g'a chehˇ. Nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Aˉ hk'aw lo shehˍ hpaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ chehˇ-aw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le. Yaꞈ la maˇ-oˬ, yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ-a ve g'a kaˇ ve chi. Awˬ lawn k'o, htawnˍ g'uiˬ shaˍ ca nyi la ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ-a k'oˆ laˇ ve, nyi ma taˇ luˬ, bon lawˬ piˇ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve, chi maˇ maˇ ceh chiˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve mehˆ. Chi maˇ maˇ htaˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve mehˆ. Te gaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le. Le, Luˉkaꞈ liꞈ 21 awˬ hk'aw lo, pehˬ shaˍ nyiˉ pehˍ keu la ve mehˇchawˇma, haˍ g'awˇ ve mehˇchawˇma k'oˆ ve law mehˍ le a laˇ. Caˇ tuˬ ve kaꞈ oˇ ve ceh yoˬ, oˇ ve ceh yuˬ leh ca taˆ la ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw chi maˇ maˇ keu ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ yawˇ keu maˇ jaˇ le. Chaw 5000 g'a caˇ ve awˬ hk'a paˍ teˇ 5000 g'a, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ paˇ sheˍ ve, ngaˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ sheˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh pfuhˇ ve yaˇ paˍ ehˉ, a shu keu piˇ-a ve le, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ e keu peu piˇ-a ve maˇ heˆ laˇ. Le, chi pa taw leh yaꞈ nyi yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ pawˆ k'o g'uˇ suhˍ chehˇ leh G'uiˬsha yehˇ piˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ k'awˇ ji lo chehˇ leh G'uiˬsha yehˇ, teˇ pawˆ pawˆ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo le kaˍ laˍ kaˍ naˆ kawehˬ ma ne ve ma G'uiˬsha chi ga piˇ ve paˇ poˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma htaꞈ leuˆ ve hk'e le aꞈ kehˉ leuˉ leh te gaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ a ciˉ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Nyi ma taˇ hpehꞈ bawˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve haꞈ ve sha ve g'a hpuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peuˬ-a laˇ k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ tuˬ ve cawˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ma le, laꞈ sheh hpehꞈ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma ve laꞈ sheh chi awˬ lo deu-a naw piˇ-a k'o, awˬ lo deu oˇ ve g'a zuhꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ci, teˇ nyi k'o awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ te saˇ ve naˉ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e le, saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham kaꞈ, yaˇ loˍ uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo ceh g'a chehˇ kaꞈ, uˉ peꞈ ceh htawˇ leh bon lawˬ piˇ ve ceh kaꞈ, paw la ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ tawˆ la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shaˆ kuˉ-e cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nuˇ-e cawˬ ve le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve laꞈ sheh aꞈ cuˇ leh aˬ ma te le. Yehˬ k'a htaꞈ g'awˇ tiꞈ-a tcuh laˇ ve, yehˬ k'a yaˇ haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon liˇ shiˉ hk'a caˉ daꞈ leh, awˬ hk'aˇ gu tuˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh haꞈ yuˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a bon kanˉ shiˉ te paˍ teˇ hpaˍ caꞈ te caꞈ te taw tuˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh te leh G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu g'a meh g'a mawˬ le. Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ, Piˇkiˇlaˆ k'oˆ ve awˬ mvuhˇ ma, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve awˬ hpawˇ chi awˬ hk'e lehˬ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chehˇ tcuh kaꞈ yawˇ maˇ chehˇ tcuh pa taw leh, teˇ kaꞈ awˬ k'ai te ceh teˇ ceh htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma kanˉ te le. Piˇkiˇlaˆ leh Aˍkuˉlaˆ chi cawˬ hpa tawˇ ve k'o, cawˬ hpa tawˇ-a leh hawˇ-a leh g'a ve pehˬ shaˍ chi Pawˇluꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ga piˇ ve. A shu aꞈ taˍ le k'oˆ k'o, Aˍkuˉlaˆ ve awˬ lawn maˇ heˆ law, Piˇkiˇlaˆ aꞈ taˍ ve awˬ mvuhˇ ma taˍ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, chi hk'e le ve awˬ miˇ ma cawˬ ve hk'e le, lehˬ yaꞈ nyi heˍ puiˉ jaˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve. Heˍ puiˉ jaˇ ve lehˬ, Saˍhpiˉraꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma, chi ma ceh tiˉ laˇ miˬguiˬ hawˇ ve Aˍnaˍniˆ-oˬ, chi ma ceh tiˉ laˇ yoˬ. Saˍhpiˉraꞈ-oˬ, chi ma ceh tiˉ laˇ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chaw heˍ puiˉ jaˇ ve pa taw leh, a shaꞈ kaꞈ g'a suh ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hawˉ hk'aˆ baˬ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve chi. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh chi ve aꞈ gu kawˬ tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ gu kawˬ tuˬ ve, yehˬ k'a gu kawˬ tuˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ gu kawˬ tuˬ ve laꞈ sheh htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve chi. Aꞈ kehˉ leuˉ leh tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, nyiˇ pehꞈ g'a keu kaꞈ oˇ ve laꞈ sheh cuˇ leh G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Haꞈ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma maˇ ha lehˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ ma shehˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le bon lawˬ piˇ k'oˆ ve awˬ hpawˇ g'awˇ lehˬ g'awˇ caˇ ve, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ hk'e le awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ ve pa taw, htehˆ paˆ aˬ ma ca le k'o, teˇ taw tiˉ yehˇ ve chi k'o, yaꞈ nyi awˬ lehˬ awˬ hk'aw lo nyi hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, htehˇ mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ taw yehˇ jaˇ. Nyi a nyi k'o, a shaꞈ nehˬ ve yaˇ miˇ maˇ heˆ tcuh tcuh yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Biˬ ve lawˇ ve chi hk'awꞈ la leh k'o, teˇ taw te laˬ ve daꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o, hk'e yawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ maˍ leh awˬ hk'e, laiˉ ceuˬ awˬ hoꞈ ha te maˍ leh awˬ hk'e follower g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ teˇ k'o yawˇ te ve aꞈ daꞈ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ biˬ ve lawˇ ve chi oˇ kaˬ lo te g'a laˬ leh, yehˬ k'a peꞈ hkuˇ e tuˬ te ve k'oˆ ve chi, teˇ taw aꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ dawˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ ve le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, yehˬ k'a yaˇ shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ, hk'a dehꞈ gu kawꞈ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon home ministry k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ, chi k'ehˬ k'ehˬ tehꞈ, hkehˉ chaw ve chaw laˬ laˇ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma-oˬ, hkehˉ chaw laˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh hk'anˇ puiˉ-a, aˬ htoꞈ ma yuˬ caˍ-oˬ k'oˆ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve taˇ hk'anˇ taˇ hpehꞈ bawˬ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ lehˬ, haꞈ yuˬ ceˇ taˇ leuˇ ceˇ, aˬ htoꞈ ma taˇ leuˇ k'o awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hkehˉ chaw laˬ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ ve, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ laˬ ve, laˬ tuˬ ve teˇ nyi shiˉ peuˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yehˬ k'a ve shiˉ k'aw jeˇ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ vuiˬ hpehꞈ chehˇ le. Chi hk'e le k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a maˇ hawꞈ daꞈ piˇ lawˬ law. A pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo open house le, hk'aˬ caˉ kaꞈ nyi ma yehˬ miˉ hpaw-a leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ka tiꞈ ve shehˍ ma yaˇ miˇ teˇ pawˆ le hpehꞈ ve hk'e le, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma le ve, taˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ maˇ niˉ-oˬ maˇ hawˍ, maˇ yaꞈ sheh htaˇ Aˍnaˍniˆ Saˍpiˉraꞈ hk'e le maˇ heˆ. Leuˉ leh kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gaˬ la g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve chi, yaꞈ nyi yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Lehˬ leuˉ leh ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ, yaˇ miˇ awˬ moˍ lawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi teˇ hk'awꞈ 83 shehˆ hpaˇ g'a ve hk'e le, neˉ nyi hk'awꞈ leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ aꞈ ngaˬ yawˇ aꞈ aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ le. Lehˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh kanˉ te gaˇ jaˇ ve pa taw, nyi ma kehˉ leh taˍ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh te k'o, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ-a vaˇ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ ha lehˬ-a, hkehˉ chaw ve chaw kaꞈ ha lehˬ leh, yehˬ k'a yaˇ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ bon G'uiˬsha gu teh taˍ-aw mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Yaˇ miˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ hkawˇ yehˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh yaˇ Yaꞈ nyi mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ le, a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon lawˬ la ve, bon hkawˇ na la ve, gaˬ la ve Hkriꞈ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ leh gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ jaw hk'oˆ lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve hkawˇ hk'aˇ ha mawˬ caꞈ hkeh caꞈ hk'a htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ hteh awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ meuˇ hk'aw meuˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 343 maˬ. Naˍ baꞈ 343 maˬ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ po yawˇ ve awˬ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ co ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. ve